Unboxingnya udah, jadi sekarang aku mau kasih lihat lagi lebih detail tentang box sama attachmentnya yang ada dari KitchenAid. Terus aku kan ngomong bahasa Inggris atau bahasa Indonesia. Terus habis itu tipe yang aku beli ini kalau di Turki dia tipenya 5KSM 175 PSBK, warnanya cast iron. Terus aku kemarin post di Instagram story aku tebak-tebakan gitu kan, tebak-tebakan warna. Banyak banget yang nebak Korea itu biru sama pink. Kenapa milihnya biru sama pink? Emang aku sering pakai baju pink sama biru, sering banget. Tapi untuk mixer kali ini aku pilih si black cast iron karena teksturnya aku cinta banget sama ini. Itu nggak biasa, terus kesannya elegan. Terus habis itu dapur aku kan juga warnanya abu-abu sama putih, jadi aku pikir kayaknya hitam lebih masuk gitu. Jadi jawabannya adalah hitam. Jadi kalau di tipe 5KSM 175 ini, attachmentnya dapat 3 quart bowl, ukuran 3 quart. Dia lebih kecil, terus habis itu sama ini 4,8 liter. Gitu. Jadi kalau misalnya aku pengen bikin sponge cake, buttercream, aku bakalan pakai ini untuk bikin kue ulang tahun karena lebih besar. Terus habis itu, attachmentnya aku dapat 4 attachment. Yang pertama aku dapat dough hook. Ini dia dough hooknya. Tadi aku udah kasih lihat sih pas unboxing kemarin, karena aku nggak bisa sabar untuk lihat. Udah ganti baju. Jadi ini adalah dough hooknya untuk bikin roti, donat, dan lain-lain. Terus habis itu aku dapat beater, 2 beater. Yang pertama beater ya. I got 2 beater and beater. Okay, whatever. So ini aku ada dapat beater yang ini sama beater yang ini. Yang ini dia kayak biasa aja gitu sih buat creaming buttercream and those things. And this one sama aja sebenarnya. Tapi kayaknya kalau menurut aku kalau mau pakai ini dia nggak bisa yang kecepatan tinggi. Kasian, nggak tau deh. Marah dia. 14 juta kasihan. Oke, jadi kalau yang ini dia beater biasa, yang ini flex edge beater, dia ada scrapernya. Jadi setiap dia muter, dia juga sambil nge-scrap. Jadi kayak kita nggak usah matiin terus scrap lagi, matiin scrap lagi. Kelebihannya flex edge beater itu. Terus we have this one, the most important one. Ini namanya adalah balloon whisk. Kita juga dapat ini. Ini untuk aku kalau mau ngaduk, mau whip cream, egg white, sponge cake, kayak telur-teluran gitu, aku pakai yang ini gitu. And then pas aku tuh galau banget gitu loh, mau KitchenAid atau mau HP baru. Tapi akhirnya aku memutuskan untuk memilih KitchenAid. Jadi aku belum sempat nge-upgrade HP ku yang udah cacat banget, yang udah nge-lag banget. Tapi masih bisa dipakai dan sekarang aku kayaknya lagi butuh ini karena aku lagi banyak orderan kue. BTW, kalau misalkan kalian mau tahu kue-kue yang aku bikin, yang aku jual, please boleh banget cek IG aku Ranseri di Instagram @ranseri. Tada. Oke. Terus habis itu apalagi guys? Pas aku lagi cari-cari tentang KitchenAid, aku tuh bener-bener susah banget nyari tentang suara si KitchenAid ini karena tetangga aku di sini itu berisik banget. Maksudnya bukan berisik, kayak ribet banget gitu loh. Jadi sensitif banget sama suara. Pernah aku kayak cuma lagi ngobrol gitu sama adikku malam-malam, ngurus residence di sini, kayak ngechat terus bilang, kamu bisa nggak jangan berisik, soalnya tetangga kamu yang di atas tuh keberisikan, mereka ada anak kecil. Gue kayak, hah? Emang kita berisik banget gitu kan? Terus habis itu udah kayak gitu, gue kayak bingung lah. Aku chat dia, yakin nggak dari kita gitu kan? Terus udah kayak gitu dia langsung bilang, kalau misalkan nggak berhenti, nggak diem, panggil polisi. Lucu aja sih, semuanya tuh dipolisiin. Tapi emang gitu sih di sini. Kayak polisinya tuh cepet banget datang, dia gercep beneran datang. Polisi dipanggil, polisi datang. Ambulan dipanggil, ambulan datang. Ya pokoknya kayak gitulah.
Jadi aku pengen banget yang suaranya tuh nggak berisik banget gitu. Terus di sini kayak kita nggak boleh berisik sampai jam 10. Jadi jam 10 kita harus udah diem. Sedangkan aku tuh masih suka bikin kue sampai jam 11, jam 12, dan itu kayak was-was banget, kayak deg-degan banget kalau sampai keberisikan gitu. Ini speednya tuh ada 10, 1 sampai 10, tapi dia kayak genap gitu sih. 0, 2, 4, 6, 8, 10. Terus di sebelah sini tilt head, jadi dia ada locknya di sebelah kiri. Dia harus dibuka dulu. Oke, harus dibuka, terus diangkat. Ini. Oh, important information. Kalian harus hati-hati banget kalau pakai KitchenAid. Jangan pernah pakai adapter sesuai sama buku panduannya. Ini 300 watt, jadi kayak harus langsung ke stop kontak gitu. Oke, aku mau kasih lihat kalau misalkan dia pakai bowl yang 4,8 liter. Oke. Jadi dia kelihatannya kayak gini. 4,8 liter kayak gini, gemes banget. Masya Allah. Oke, terus kalau misalkan yang kecil, kalau yang kecil dia seperti ini, kayak ada jaraknya gitu, ya seginilah gitu. Oh, also aku mau kasih lihat kalian, jadi ini itu attachmentnya bisa di adjust. Okay, I'll show you. So we have to open the lock and tilt the head. Nah, jadi di sini untuk adjust attachment seberapa deket sama bowl yang kita pengenin tuh bisa di adjust. Jadi kalau misalnya dia kejauhan, jadi nggak nge-scrape bawahnya, bisa kita putar ke sebelah kanan. Jadi dia semakin turun ke bawah. Tapi jangan sampai nempel bowlnya juga. Oke. Sekarang untuk tes suaranya, aku punya hand mixer yang selalu aku pakai di sini. Yang ini mereknya Philips. Dia lumayan oke sih, kayak kenceng. Ya pokoknya nggak ada masalah aku pakai hand mixer ini. Cuman capek banget. Apalagi kalau misalnya lagi bikin butter cake sama buttercream tuh capek banget. Jadi kayak bisa 30 menit gini, kayak gitu. Jadi capek banget. So datanglah dia, superhero. Oke. Kita mau tes suaranya Philips sama KitchenAid. Kecepatan 1. Kecepatan 1 dia suaranya kayak gini. Dia benar-benar pelan, smooth banget, dan ya pokoknya kalian denger aja sendiri ya menurut kalian gimana. Sekarang kita coba yang Philips. Kecepatan 1. Ini 1. Jadi itu untuk suaranya. Sebenarnya untuk suaranya nggak terlalu beda jauh. Sama-sama berisik sebenarnya. Tapi lebih nyaring yang beda. Yang Philips lebih nyaring ya. Sama-sama keras cuma nyaring. Sama-sama keras, suaranya berisik. Tapi yang Philips tuh nyaring banget gitu. Terus juga kalau misalkan pakai KitchenAid atau apapun mixer, apapun itu mereknya, kalau bisa pas mindahin kecepatan tuh jangan langsung truk, biar gearnya nggak loncat, jadi satu-satu pelan-pelan, jadi biar dia juga awet gitu. Pas kemarin mixer datang, aku langsung coba bikin adonan roti buat pizza pakai dough hook ini. Mungkin next aku bakalan coba lanjut bikin bolu pakai ini, dan ini aku bakalan coba bikin butter cake. Yes. Sebenernya aku bingung apa yang bikin kue tuh upload nggak ya ke YouTube.
maybe I will. Terus apa lagi ya guys, aku bingung aku mau kasih apa lagi. Cuman yang paling penting poinnya tadi sih udah ya, karena research pas cari KitchenAid itu aku di suara, durability, sama looks, of course, how it looks, how amazing it looks, how cute it is. Senang banget aku lihat ini. Apalagi ya guys, kalau misalkan ada pertanyaan sembari aku pakai ini ke hari-hari berikutnya, boleh banget kalian tanya apapun tentang KitchenAid. So I think that's it for this unboxing and review video of KitchenAid. Aku mau lanjut bikin YouTube video a day in my life. Bye bye.